Święta Faustyno Kowalska, błogosławiona i umiłowana służebnica Pańska, która została obdarzona objawieniami Bożego Miłosierdzia i stała się posłanką nieskończonej miłości Boga do całej ludzkości. Pokornie zwracamy się do Ciebie w godzinach udręki, rozpaczy i trudności. Ty, który w swoim ziemskim życiu doświadczyłeś najgłębszych prób i udręk, naprawdę rozumiesz bóle i cierpienia, które nosimy w naszych sercach. Wstawiaj się za nami przed tronem Bożego Miłosierdzia, abyśmy wśród burz życia odnaleźli pocieszenie, nadzieję i siłę. Święta Faustyno, Ty, która zostałaś wybrana przez Boga, aby głosić światu przemieniającą moc Jego miłosierdzia, pomóż nam w pełni zaufać dobroci i opatrzności Ojca Niebieskiego, nawet w najciemniejszych i najtrudniejszych chwilach naszej drogi. Błagamy Twojego wstawiennictwa, Święta Faustyno, abyśmy tak jak doświadczyłaś w swoim życiu obfitości łask Bożych, tak i my doświadczyli Jego odradzającego miłosierdzia w naszym życiu i w naszych trudnościach. Niech Twoja niezachwiana wiara i żarliwa pobożność inspirują nas do wytrwałości w dążeniu do świętości, nawet wtedy, gdy czujemy się słabi i zniechęceni. Niech Wasz przykład nieograniczonej ufności w miłosierdzie Boże zachęca nas, abyśmy nigdy nie tracili nadziei, nawet w obliczu przeszkód pozornie nie do pokonania. Święta Faustyno, która w swojej pokorze i uległości wobec woli Bożej odnalazłaś prawdziwy pokój i radość, prowadź nas drogą pokory i całkowitego poddania się Panu, abyśmy w Jego nieskończonej miłości odnaleźli ukojenie dla naszych zmartwionych dusz. Wstawiaj się za nami, Święta Faustyno, abyśmy zawsze pamiętali o słowach Pana skierowanych do Ciebie: Twoim zadaniem jest ufać, a moim zadaniem jest działać. Pomóż nam w pełni zaufać Bożej opatrzności i złożyć nasze troski i lęki w kochające ręce Boga. Święta Faustyna, apostołka Bożego Miłosierdzia, pomaga nam być narzędziami Bożej miłości w świecie, niosąc pocieszenie, przebaczenie i nadzieję wszystkim, którzy staną na naszej drodze. Niech Twoje potężne wstawiennictwo chroni nas od wszelkiego zła i prowadzi do zbawienia wiecznego. Obyśmy podążali za Twoim przykładem świętego życia poświęconego służbie Panu, zawsze starając się Go wysławiać we wszystkim, co robimy. Święta Faustyno, módl się za nami, abyśmy zjednoczeni z Tobą w komunii świętych, mogli pewnego dnia kontemplować twarzą w twarz nieskończone miłosierdzie Boga w niebie. Święta Faustyno, modlimy się szczególnie za tych, którzy borykają się z trudnościami ekonomicznymi, utratą pracy lub niepewnością co do przyszłości. Wstawiaj się za nimi do miłosiernego serca Jezusa, aby znaleźli niezbędne wsparcie i Boże prowadzenie, aby pokonać te wyzwania. Błagamy także o Twoje wstawiennictwo za tych, którzy cierpią na choroby fizyczne, psychiczne i duchowe. Święta Faustyno, Ty, która doświadczyłaś cudownego uzdrowienia udzielonego przez Boga, módl się za chorych, aby otrzymali pociechę i uzdrowienie, którego tak bardzo potrzebują, zgodnie z wolą Bożą. Święta Faustyno, która zaznałaś na tym świecie samotności i odrzucenia, wstawiaj się za tymi, którzy czują się osamotnieni, opuszczeni i bezradni. Niech zaznają pociechy w miłującej obecności Boga i odnajdą komunię w rodzinie i wspólnocie chrześcijańskiej.
Święta Faustyno, inspiruj nas do życia nieustanną modlitwą i ufnością w miłosierdzie Boże. Obyśmy zawsze zwracali się do Twojego potężnego wstawiennictwa w naszych potrzebach, wiedząc, że jesteś wiernym przyjacielem i potężnym obrońcą przed tronem Najwyższego. Prosimy również o Twoją pomoc, Święta Faustyno, abyśmy potrafili przebaczyć tym, którzy nas skrzywdzili i skrzywdzili, tak jak nauczył nas Jezus. Daj nam łaskę uwolnienia z naszych serc wszelkiej urazy i goryczy, abyśmy mogli doświadczyć wolności i pokoju, które płyną z prawdziwego przebaczenia. Święta Faustyno, która poświęciłaś swoje życie szerzeniu orędzia Bożego miłosierdzia, pomóż nam być narzędziami pokoju i pojednania w tym świecie tak potrzebującym miłości i współczucia. Obyśmy promieniowali światłem Ewangelii pośród ciemności niesprawiedliwości i przemocy. Wreszcie, Święta Faustyno, ufamy Twojemu potężnemu wstawiennictwu przed tronem Bożym. Niech wszystkie nasze prośby i potrzeby zostaną przedstawione Ojcu Niebieskiemu za pośrednictwem Twojego pełnego miłości pośrednictwa. Obyśmy doświadczyli radości i nadziei, która płynie z całkowitego zaufania miłosierdziu Bożemu, tak jak Ty doświadczyłeś tego w swoim życiu. Święta Faustyno, prosimy Cię o odwagę, pogodę ducha i opiekę dla nas i naszych rodzin. Daj nam odwagę stawiania czoła wyzwaniom życia z niezachwianą wiarą i ufnością w Boże miłosierdzie. Obyśmy mieli pogodę ducha, aby zaakceptować to, czego nie możemy zmienić, siłę, aby zmienić to, co możemy, i mądrość, aby rozróżnić jedno i drugie. Obyśmy odnaleźli spokój pośród burz, wiedząc, że Bóg jest zawsze po naszej stronie, prowadząc nas i podtrzymując w swojej nieskończonej miłości. Święta Faustyno, chroń nas od wszelkich krzywd fizycznych, duchowych i emocjonalnych. Niech Twoje potężne wstawiennictwo otoczy nas jak tarcza, strzegąc nas przed pułapkami wroga i prowadząc coraz bliżej serca Jezusa. Prosimy również o Twoje szczególne wstawiennictwo za nasze rodziny. Chroń każdego członka naszej rodziny przed niebezpieczeństwami tego świata, wzmacniaj nasze więzi miłości i jedności oraz udziel nam łaski życia w harmonii i pokoju między sobą. Święta Faustyno, która doświadczyłaś w swoim życiu nieskończonej miłości Boga, pomóż nam pielęgnować w naszych domach prawdziwą i bezinteresowną miłość, abyśmy mogli być świadkami miłości Chrystusa w świecie. Niech za Waszym przykładem oddania i służby Bogu będziemy prawdziwymi świadkami Ewangelii w naszych rodzinach i wspólnotach, promieniując Bożą miłością i miłosierdziem na każdego, kogo spotkamy na naszej drodze. Święta Faustyno, ufamy Twojemu nieustannemu wstawiennictwu u Boga Ojca, niech Twoje modlitwy towarzyszą nam w każdej chwili naszego życia, prowadząc nas i chroniąc, aż do osiągnięcia pełni życia wiecznego z Bogiem. Święta Faustyno Kowalska, całkowicie ufamy Twojej zdolności dokonywania natychmiastowych cudów i rozwiązywania pilnych problemów. Wiemy, że jesteś potężnym orędownikiem u Boga i że On udziela Ci łaski, abyś odpowiedział na nasze prośby z miłością i miłosierdziem. Tak jak doświadczyłeś niezwykłych cudów w swoim życiu, tak i my ufamy Twojemu wstawiennictwu, abyśmy i my mogli być świadkami przemieniającej mocy Boga w naszym życiu. Święta Faustyno,
Wiemy, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych i że On cuda działa przez swoich świętych. Dlatego pokładamy w Tobie ufność i nadzieję, wiedząc, że jesteś w stanie nam pomóc w naszych najpilniejszych potrzebach. W obliczu trudności, jakie nas spotykają, wołamy o Twoją pomoc, Święta Faustyno. Interweniuj u Boga w naszym imieniu, abyśmy szybko i skutecznie rozwiązali nasze problemy oraz abyśmy mogli doświadczyć ulgi i pokoju, jakie płyną z Bożej interwencji. Święta Faustyno, która zostałaś obdarzona darem widzenia i bezpośredniej łączności z Panem, wstawiaj się za nami u tronu Bożego Miłosierdzia, aby nasze prośby zostały wysłuchane zgodnie z miłującą wolą Boga. Obyśmy byli świadkami cudów Boga w naszym życiu za Twoim potężnym wstawiennictwem i niech nasza wiara umocni się, gdy będziemy widzieć Boga działającego w naszych najtrudniejszych okolicznościach. Święta Faustyno Kowalska, módl się za nami, abyśmy doświadczyli pełni życia w Chrystusie, ufni w Twoje potężne wstawiennictwo i nieskończone miłosierdzie Boże. O Święta Faustyno Kowalska, Twoje życie było jaskrawym świadectwem nieskończonego miłosierdzia Bożego. Zostałeś obdarzony darem widzenia i zrozumienia głębi Bożej miłości, stając się sekretarzem Bożego miłosierdzia. W swojej pokorze poddałaś się całkowicie woli Bożej, przeżywając każdą chwilę w miłości i zaufaniu w Jego niezgłębione miłosierdzie. Dziś z wdzięcznością i pobożnością zwracamy się do Ciebie, Święta Faustyno, prosząc o Twoje wstawiennictwo przed tronem łaski Bożej. Wiemy, że w Twoim sercu rozpalonym miłością do Boga odnajdujemy potężnego sprzymierzeńca w naszych potrzebach i cierpieniach. Prosimy Cię, pomóż nam otworzyć serca na obfitość Bożego miłosierdzia, abyśmy mogli doświadczyć pełni życia w Chrystusie. Święta Faustyno, Ty, która zostałaś wybrana przez Boga, aby głosić światu Jego bezgraniczne miłosierdzie, naucz nas pełnej ufności w Jego miłość do każdego z nas. Umacniaj naszą wiarę, abyśmy nawet w chwilach ciemności i rozpaczy mogli trwać niezachwianie w nadziei, wiedząc, że Pan nigdy nas nie opuszcza. Niech Twoje potężne wstawiennictwo, Święta Faustyno, dotrze do tych, którzy cierpią, którzy czują się zagubieni i bezradni. Niech Twoje boskie światło oświeci ich ścieżki i poprowadzi z powrotem w miłosierne objęcia Ojca Niebieskiego. Zainspiruj nas, abyśmy dzielili się Twoim przesłaniem nadziei i miłości ze wszystkimi, którzy staną na naszej drodze, aby mogli znaleźć pocieszenie i pokój w Bogu. Święta Faustyno, módl się za nami, abyśmy naśladując Twoje życie świętości i całkowitego oddania się Bogu, stali się narzędziami Jego miłosierdzia w tym potrzebującym świecie. Niech nasze czyny i słowa odzwierciedlają miłość i współczucie Chrystusa, aby dzięki nam inni mogli doświadczyć radości i pocieszenia, które można znaleźć jedynie w kochającej obecności Boga. Niech Twoje wstawiennictwo, Święta Faustyno, chroni nas od wszelkiego zła i prowadzi coraz bliżej miłosiernego serca Jezusa. Niech w Twoim towarzystwie będziemy mogli kroczyć drogą świętości i prawdziwego szczęścia, ufni, że z Bogiem wszystko jest możliwe. W Twojej pokorze, o Święta Faustyno, znajdujemy inspirujący przykład życia w całkowitym oddaniu się woli Bożej.
Uczmy się od Ciebie całkowitego oddania się Jego miłosiernej miłości, ufając, że On zawsze będzie się o nas troszczył i prowadził na drodze zbawienia. Święta Faustyno, która doświadczyłaś na swoim życiu cudów miłosierdzia Bożego, wstawiaj się za nami u tronu Bożego, abyśmy otrzymali potrzebne łaski. Niech nasza wiara będzie wzmacniana, nasza nadzieja odnawiana, a nasza miłość do Boga i bliźnich pogłębiana każdego dnia. Obyśmy podążali za Twoim przykładem bezwarunkowej miłości i przebaczenia, zawsze szukając pojednania i pokoju we wszystkich naszych relacjach. Niech nasze życie będzie odbiciem Bożej miłości, wyrażającej się w konkretnych gestach dobroci i współczucia wobec wszystkich, których spotykamy na naszej drodze. Święta Faustyno, módl się za nami, abyśmy podążając Twoimi śladami pokory i ufności wobec Boga, mogli pewnego dnia kontemplować w wieczności Jego miłosierne oblicze. Niech nasze życie na tym świecie będzie żywym świadectwem przemieniającej mocy boskiej miłości, która może wszystko uzdrowić i o. Święta Faustyno Kowalska, wierna służebnica Pańska i sekretarka Bożego Miłosierdzia, z pokorą i pobożnością zwracamy się do Ciebie, prosząc o Twoje wstawiennictwo u tronu łaski. Ty, która zostałaś obdarzona wizjami i objawieniami nieskończonego miłosierdzia Bożego, obdarz nam łaskę rozeznania, abyśmy mogli zrozumieć wolę Bożą w naszym życiu. Obyśmy, podobnie jak Ty, otworzyli nasze serca na łagodny głos Ducha Świętego, aby mógł nas prowadzić na każdym kroku, prowadząc nas w poszukiwaniu suwerennej woli Boga. Obyśmy podczas naszych ziemskich wędrówek byli narzędziami Jego pokoju, Jego miłosierdzia i Jego miłości, przynosząc pocieszenie i nadzieję wszystkim, którzy staną na naszej drodze. Święta Faustyno, naucz nas pełnej ufności w miłosierdzie Boże, nawet w chwilach największej próby i rozpaczy. Niech Twoje życie i Twój przykład inspirują nas do przeżywania każdego dnia w intymnej komunii z Bogiem, oddając się w Jego ręce z tą samą ufnością i oddaniem, jakie okazaliście. Błagamy Twoje wstawiennictwo, aby nasze serca otworzyły się na światło prawdy i abyśmy mogli jasno rozeznać zamysły Wszechmogącego w naszym życiu. Niech, umocnieni Twoim potężnym wstawiennictwem, będziemy mogli z odwagą i determinacją podążać śladami Chrystusa, starając się zawsze podobać Bogu we wszystkim, co robimy. Święta Faustyno, módl się za nami, abyśmy za Twoim potężnym wstawiennictwem byli coraz bliżej woli Bożej i Bożego Ducha Świętego. Amen.